Hello, good and wonderful people. Welcome back again. It's your girl AB World Entertainment. My people, yawa don gas again. This video wey I wan bring to you so na about single mothers wey e dey France. Na France na this video for happen. This fight wey I wan show una so, when I see am, my people, I cry. I say, what is going on? Wetin our black come dey turn into for obodo oyibo, my people? No matter what, at least we go still respect this small pikin wey e sit down for here. So you understand? Dem no just respect this small omo wey una dey see for here. E get some video wey, some place wey I go reach, I no go show the face again. My people, I no know how e take play. This lady wey una dey see so, wey stand with this small pikin for inside this Kinderwagen. So na she be the mama of this pikin. So e be like say she no dey with her husband again, according to the talk for inside the background. So e be like say she go friend person ex-boyfriend, the former cassava wey the person first chop, she come go chop am. So e come still go dey post about the person, something like that, like that. My people, una know this amebo talk now. If you see the heavy gbege fight wey burst out from here, even people wey dey WWE, see, dem no dey fight this kind one. My people, two people descend on this woman. Oh my God, the worst part of it, when dem come comot e two cloth. Hey, another one wey come still happen. The woman no even wear wetin dem dey call pant. Oh my God, I no know why some people dey behave like that to my country people. How you go just comot for house, no drawers for your bum bum, no kpata, as Yoruba people talk am, e no good na. Maybe if that kpata still dey na, as dem draw the trouser down now, that one go still remain for waist. But as dem just put hand for the trouser, everything just show. Map of Nigeria be map of Biafra, e just show. Ewele. My people, the thing shock me o. Now I say, ha, I come dey find the person wey send me the video, because na send dem send am give me. Say, ah, the person do well o. Say e give me daily job o. You understand? This one na daily bread o. Ah, I think I go buy land for this matter o. My people, abeg. Benin say, "Wa ye me ya o." We all are ones, because the kind disgrace wey dem give this mama pikin wey dey here, no good. To the extent say e pikin cry, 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 sotey dem no even care. Dem throw the Kinderwagen for road. Ah, kudos to one woman wey come help this woman. The woman come dey shed tears, come dey beg, dey beg these two other ladies. Ah, those two other ladies, dem be like atalakpa, my people. The way dem take descend on this woman, dem fly come from nowhere. Ha, whether dem be Biafra people, I no know, because nowadays you no fit talk for social media again because of their leader wey dem gbab for Kirikiri for Nigeria. Na so that one end o. As we dey talk am dey go, my country people, the matter come dey waka dey go like this. Ha, I think say na normal talk. I come say make I just listen to wetin person send me. As the girl dey explain for, dem never start to dey descend on her. Oh, my people, I shed tears. The girl fit just comot in beruka. Ah, dem say who really dey fight, eh? No dey wear drawers. Who wan really fight no dey wear drawers. This moment when I see dey listen to this woman for here now, before, as for any moment from now, una go see the way take dem go descend on this innocent woman. I no know whether na innocent o, but the thing touch me say e pikin still dey there, abeg. And another something, this tatafo amebo, I too know, and my eye no reach am. See the way dem take start to dey disgwangwan the woman. Na from here na the whole matter start, my people. Ah, two people, dem even almost finish this thing. Ah, my people, this place na this place I dey talk o. The other one na atalakpa, be like say na that one boyfriend na she go chop for inside, because the way that one take draw im trouser come down, oh my God, kudos to this woman wey wear red. My people, una no go know, but I go put am for my Facebook make una see the full anyapata for ground. E no good. I no fit put am for YouTube because of YT. Dem make sure say dem finish this woman within the twinkle of an eye. Oh my God, this WW, the wetin all these women do, my people. If you dey follow me for AB World, AB Kitchen TV and Talk Show for Facebook or Bag and Shoe Human Hair page, you go see this video for there, my people. Make una come see, make una come see the way dem take disgrace this woman. And the worst part of it, this guy wey una dey fight for now, maybe e dey another Janet house o, or e dey Glory house, you understand? Dem make sure say within the twinkle of an eye, dem collect the girl brassiere, as Igbo people talk am. Dem collect the trouser And dem come collect him spaghetti macaroni top wey he wear. Na, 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 na. That cloth wey una see for that girl body, dem remove am within the twinkle of an eye. These two people, if dem go help Nigeria fight war for Sambisa forest, hey, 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 dem go win all those bandits, those good bandits, eh? Because the weapon wey dey their hand, it's not carnal. As the way Bible talk am, the weapons of our hand is not carnal. No, no, as I wan take talk. My people, abeg, this kind thing na very disgraceful, and the pikin dey e present for there. Na the lady wey just comot her cloth, na be this one wey naked am be this one, your fellow woman. Okay, according to the way she take talk for there, I no know how the matter take transpire, but she say na the cassava wey she first do remain. She say na the cassava wey she first do remain, na the girl wan still go do wetin dey bring that one. E no dey gree. Oh my God. I think say you don do one before. Abi na new one na im that is na e dey drag man with you. I no understand. I wan still use opportunity beg ladies, make una stay away from other people boyfriend. If you know say the relationship you newly break up, no enter o. See palaba now. E say the cassava wey im dey chop, na this one dey chop. At the end of it, akpekus, all of them nyapoto for ground. As I dey talk to una so. So the thing really pain me, and wetin come pain me pass for the presence of her pikin. That is, the disrespect was too much, you understand? And the woman, e lazy die. You no fit hold one for inside. Oh my God, e get as e dey do me, you understand? I remember that song, that Princess song. Na the beautiful woman be this one. The thing pain me say you no fit hold one kpekus or hold one breast or, you understand, say drag one cloth. To the extent they just, you for no engage, you know say you no get power, you go dey do amebo up and down. It's very, very painful, you understand? So next time, my sister, make you like to dey mind your business, keep to yourself, no look for other people palaba or collect people ex cassava. Ehen, na wetin happen be that one. If you go investigate before you take people cassava, investigate whether the person, at least cassava wey dem don abandon like 20 years, na that kind one na you suppose to dey carry. No be the one wey dem just 1 week, 2 weeks, all those one, dem go come back again, even 1 year, 2 years. Girls dey another relationship, their eye still dey their former relationship. So na so e dey be, my people. Dem no dey use all those things take dey play. Even though say dem dey born for husband house, their eye go still dey their ex-boyfriend house. Imagine married woman go dey use the former oyibo take dey do godfather for a pikin. So you understand? There's no canon na. So person don leave boyfriend now, your eye still dey, you say person dey carry your former kpekus, abi your former cassava, and you dey with another person. So na so e be. Abeg, my sister, next time, look before you leap. Look for cassava wey don reach 20 to 30 years wey dem divorce or wey dem separate. That kind one na e good pass, you understand? Because the way they just take disgbogbon people for, e no good, my people. The thing touch me and I shed tears. Abeg, my people, I know say all these people, dem no go pass from Nigeria people, they be Nigerian, you understand, like me. This kind disgrace, it was too much, abeg. So na wetin I see be this one. Abi, my people, how una see say am? Abeg, make una come comment section, make we discuss am together, because I just dey give am advice. 20 years cassava, e good than 3 months, 3 years ago cassava. E come from when she get this baby belle till ending. Omo, people no fit try that thing wey I do for you. I do am no be because say I know you or I know you come calm. Na so you go come dey, e dey post up. Me no dey when you wan make me come France, you come go come abo make come me. Na tell am say I don forgive you. Make everybody stay for me, but your suffer just dey start. Then yesterday, see my boyfriend for party. They don even go dey post am. He purposely post am make you see am. My baby papa. Boy, I don fuck you, now you dey wan fuck. Oh yeah, talk. You no reach. Okay, so before I go Italy, you know what I like it. I like that time. So I call later for her, beg her, and she come, she no fit answer. So I come still say person make help me call her, make tell her say I'm sorry. So she come say okay, she hear, but e no be. Say she can get better. We no fit be friends again. Pepe call you now. Pepe call me. Pepe call me. Husband for party. There are two people that Snapchat. The person wey dey follow Jennifer dey drag. They come dey write nonsense. No, husband, no correct yourself because Jennifer don move, we don go. My baby papa. We don, Jennifer don leave. Correct yourself. You go say person wey born for. Wey prince, wey e born for. If you say e baby daddy. Yes, that, so that jobless people, baby shower, that girl, so the girl come, Bonjour, bonjour. The girl come dey post the Bonjour. Bonjour. So for the comment section, person come write me say, "Is he your husband?" So me, I no fit come dey explain all those things for comment. I just say yes. So I surprise na when we take see Jennifer for here this morning. Na so the thing take happen. But let me ask you, the one wey I wan first ask you, that one wey you go post that time, because that matter reach my hand. Wey he say you go carry, where you for see video say you wan go do money ritual. You know say that thing na image. Okay, you just call me. You go let me talk. He send am. How you for take see? Na for her phone I for see am. You come collect am. He give you the code. Where you for see, as in, you see something for person phone, you come collect am. Mona. No shout for me o. Mona, leave am, make he answer, make he answer am. Wetin I dey calm down for? Make I tell you. This thing, why you go collect am from him phone? Na that one be first question. That one don pass. Because na be the root o. You see whether thing wey she share, maybe madam for see am, I no know. Yeah, madam for see am. So maybe na him with him madam dey work together. Na you give him madam. No, I don't know madam. But you know say madam, you know say na madam matter carry am come. Why this say now you wan involve yourself? Now they don, you know say to donation for here. Come France. You never let him enter. E don enter donation. Mama. He say na his document. Na I say donation no good for body. Everything dey o, dem dey station. E don, you dey even dey talk am. He say, "Hey, buy yourself." He still go tell Omokopi o. You just dey do wetin dey. Oh God, no, no, pastor. No dey talk all this kind thing. No dey talk all this kind thing. Na Prince give am, na I take come. So abeg keep am for Puku YouTube passage. I no know where dem for see document o. Where dem for see this girl document o? The prince, everything. That those work wey don do since then. As e be, dem no fit keep him wife, I go come outside. You go come out. Married woman. Married woman wey dem don pay price. I dey on my own. Dey you and Omokopi dey even share for social media. You no reach now. No reach. Mama, na wetin happen be that? Okay, you, but you know say wetin you do no. You go see something for, okay, why you post am? Why you come go post that? Don't call my name now. You come dey share am. Spoil image. You come dey share am. You no reach. You come dey share am. You. You come dey share am. You. You. Mona, leave her, abeg, abeg. Mona, leave her, leave her, leave her. Hey, Mona, leave her. Mona, leave her. Abeg, abeg. Abeg, oh, stop it, don't do me, oh. I say abeg. Mona, leave her. No, leave her.